proses pemotongan kertas. Ini mesinnya. Mesin pemotong kertas. Ini mesin pemotong kertas ini. Rekomendasi sekali mesin begini. Jadi semua percetakan bisa lari ke kita untuk potong stok buku Yasin, brosur, nota, kartu nama. Seperti ini akan dipakai pemotong ya, dan potong kali takar. Proses pemotongan kertas. Jadi mesin pemotong ini mempermudah bagi pengusaha percetakan ataupun bisa sebagai jasa pemotong kertas. Mesin pemotong ini mempercepat pekerjaan atau bisa dikatakan juga sangat efektif waktu. Sini nih birunya nih. Bayangkan kalau sekater ini satu persatu tadi luar biasa lamanya selesai. Jadi ini proses pemotongan kertas atau mempercepat pengerjaan sangat efektif waktu ketimbang kita cutter memakan waktu yang cukup lama. Jadi ini memotong 250 lembar hanya 2 menit kurang lebih bisa selesai, ketimbang di cutter menggunakan pisau cutter akan memakan banyak waktu, butuh waktu sehari untuk menyelesaikannya. Ini potong 2 langsung begini, toh lurus toh. Jadi ini nggak dipotong gini. Iya, amplop. Jadi yang dipotong nanti ini gitu. Ya. Ini baru ini toh. Ya. Baru pinggir ini garisnya di luar garis toh. Oh, iya. Karena ini nanti amplop. Jadi ini lurus terus.